Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 7 tarík Epril 2021, añí Nur Hawalong. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé bicí mara marer en hoór. KNU, KIA elaka hínor mazé manúic bicí morer. Riport Thailandot zaiyóre, zará niki Thailand farai giyói, farai zargói, taráttu kessú riport far en hoór. Zaga Nengor mazé sózon duk faiyé, duizon moijjé en hoór. Kúciyo lage, tóra bohút perecaniyo lage. Kúci bicí lage. Allah i goré. KNU ye 10 minit lorai goijjé dé eçé, 10-15 minit maramari goijjé dé eçé, sózon militari, thairé muk uggúa dó, háñtzon mari felaiyé en hoór. Thairé muk uggúa dó, háñtzon mari felaiyé en hoór. Elaka yíanor mazé endila bum mara maredde, pelin loi hámla gorer, Dutiya Suriya de agottí hoóilam. Dutiya Suriya boni giyói zaga yían. Hé kisimor fuain ókkol hoçé meçir gañtor bútore. Fuain sáin meçir gañtor bútore. Anating goijjé dé zará niki asé, militari, hítara dase Israel thain goríbolla hoór decór bútore. Israel thain goríbolla hoór, manúic ókkol hánar obafe, dhoror obafe, egana guccí, egana guccí dhola dhola óigiyoi. Egana guccí, egana guccí dhola dhola óigiyoi, Israel thain goittó hoódde óile, bad baki asé dé ín dóri loi zaibói. Eddúror mazé yó 3000 foijjonto, 2500 foijjonto mokoddima mazé, ziyólor mazé asé en gorá, mokoddima thana kesat. 500 korib 40 zon, 45 zon foijjonto de asé moot dahár, mora dahár. Aijjó curuwat hé eneriya. Mogor KNU-r elaka, Ceng Kecengor elakar mazé ziín niki 700 farar mazé lagatar bum maijjé, ehóno peline hámla goredde asé mazé mazé. Zaga hínor mazé hodún moijjé de yíanor honó hísab nái. Kintu kissú manúic elaka sáriyóre háñçar laine Thailand aigiyói de. Thailand aigiyói de hítarattú midiya olaye kissú kissú riport ókkol loór. Kiyé vidiyo gorí ainné, aní no fare de ítarare eri aiccé, fothó ainné, héndila héndila kissú kissú riport ókkol átot bazer, decór mazé network cóbaka bon. Data bon de bon, hono hoór network udda bon. Hol furai, dhab furai gorí fare fán. Hé eneri. Militari sailde ki, ítarare pablike nuksan gorér buli hoiyóre duniyaire fúnaito, duniya, pablike sailde ki militariye pablikore nuksan gorér en hoiyóre duniyaire deháito. Tóile hé hísabor uore zetodin kúla dil kúla aiccíl, ehón network udda loi felaiyé. Wifi tuwifi ziín asé, híinor network loi felaiyé. Tutule nai, ziín sorkari giya ókkol asé, híinor mazé asé diri, tarár gínot asé diri. Bad baki híin beggúne bon. Pablikottí decór mazé ki 90,000 giya loi soli farer né manúic? Zeddúrot asé, héddúror mazé kontrol goríyore solto diri. E obosta óibo de hone zane, noóile beggúne networkor bebosta gorí rakíto. Ziín niki ehón ana cong ókkole tará sói goríyore raikké de manúic ókkol beci issá asé. Manúic híinore eri dibolla buliyore ar no maribólla buliyore duniyaittú beci beci awaz ókkol dedde asé. Gura duniyai thíyaiyé, beca beci, beca beci awaz ókkol dedde asé. Tóile híinore no mani, gura decóitta thíyare, añáráre ziín goijjíl híin, gura decóitta thíyare mani, fottí farat, fottí elakat, matá ola honnúa, decólla naingeri goróinna honnúa, decólla matoinna honnúa, Mog fonna hone hoijjé, polisi fonna hone hoijjé, ín decótte sorkare zaneyé, lis asé. Ítarar namot namot mokoddima gorí gorí thain thaini golai feladde. Fottí farat, fottí cóorot, fottí elakat hálot héndilla de. Akser issá de manúic kissú foillé toillé cóorot zagói, Rengun cóorot zagói. Toi cóorot zattót giyé cóor sibi dóille cóorot dóri félai farer uá. Tétolla bekkín manúicor hálot héndilla. Moddima goríyoré 2-3 házar dóille yó aró decóitta thiañre moddima gorí raikké dóribolla. Ziín niki Ruáingga thaimot buli hoóiyoré, dase guñça Ruáinggare moddima dase tuli raikkíl. Allaye cis yíanoré taráre diyé aijja, subhánallah. Tará decóitta thiañre moddima tará decóitta thiañlla bañdí raikké. Filhál tarárgín tará mafe zuf ói zaibogói, háilla bínna. Añárar gán ódode tái zaibogói. Étellai hoóidde ki añára federal Ruáinggar bútore toiyar gorí faida óibo. Maincór loi gorá foredde híin gorí federal Ruáinggar bútore toiyar gorí mozbut óibo. Guccá no dahái. Kiccú eri di, kiccú dóri. Neta óibolla kucíc no gorí, motolob no rakí, zodi ham gorídde óile koum thíya age zaibo, motolob rakí ham gorídde óile Allaye na dua kobul goríbo, nuwas dua onne noór, yían Allah behétore zane. Dilor mazé ek dil. Monor bútore ek mon, zehér loi, maincóre hínsar nozore, maincóre komzurir nozore, maincór kamiyabit deéi no fare de nozore zodi maincóre ek eza saát táki, añár neta gorí yó honó ham no dibo, aññí koumollái bálai goittó saidde yíanor honó hamot no aibó. Kiyólla? Uiteka kamiyab ór yían deéi no fari inde étella. Étella buzá foredde ki koumor bútore federal aníbolla kucíc goró. Koumor bútore kamiyabi aníbolla kucíc goró. Kiyólla añárattu dui koum loiyóre maramari diyóre decót za foribó dé. Duni koum, ek koum óilde Mok koum, ar ek koum óilde Borma koum. Duni koum loi maramari diyóre decót za foribó dé. Kiyá Mok koum federalot mazé no aibó buliyóre kiccú kiccú cise de asé, saf saf juab der. Kiyá military loi zotto tuggúa ói giyói. Agagura bum marer, eçé no marer. Agagura hortal gorer, Arkanot no gorer. Alhamdulillah, óite fare musolman hodún ói asé de, ino safety lla óiye. Mogor ki eçé no gorer. No gorer de aró bála. Duwagga koum asé de híin cúbidat asé. Lekin military loi de tará uggúa ói giyói, tará military loi uggúa ónor fóti fóti añáráre batil goríbolla uggúa óiye de yían ekkán kiccú buzá zawa. Te e halotor uore añára ki gorít fari? Federal nizor bútore zeton no aiyé, eton foijjonto kiccú goríbar óibar rasta totally nai. Yar baade zaiyóre zetokkón foijjonto federal no aiyé óibar nai hoddé yían óile kiccú kiccú elakat totally hortal goróiya homi giyói, giya ókkole hoór, hóbor gó ókkole hoór. Toi CDM ola CDM goróinna homi giyói. Kiyá manúic hána, hána zibá añáráre goré, hítara, hítarareyó, tarár koumoreyó, tará hodé kiyé 1 mac allá, kiyé 7 mac allá buri aijjé, lekin dahotte duizon waiccá mori zargói de, hítare no dór dóile tor 7 macor hánaye faida ki goríbo? Toi étalla kiccú kiccú zagat mazé dase asté asté mori aizargói. Ziyán karwai goríbo Bormare, karwai ziyán Bormar military hókumotoré solaibó, asté asté, asté asté homi aizargói. Étalla deki federal, tarár federal uitará cúru goijjé, kontrol cúru goijjé. Itará federal loi duñrer, decóitta hái no fari moribó. Tará federal loi duñrer de íbar mazé. Federal e tohóno bar no dibó. Honíkkotte asé né tagot endilla nai, surot nai. Bas federal, federal hoói faribó de. Híyan ói aite deri asé. Óile te bála, ói aite deri asé. Lekin eçé bútore koum asé de nahái mori zaibó. Tetalla manúic asté asté ki ói zargói, zurainna di giyé hom fori zargói, hom fori zargói, asté asté. Fottí cóoror mazé endilla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.